Asini rohama dihamu dohok dame. Nasian dewata ama dohok sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tabe jala horas nadita salutna. Salam sehat, salam bahagia. Damang dainang hamu akka nahina holongan. Tatangihon mahatani debata. Ima janita partangyangan di enet sian turpuk epistel minggu tanggal 27 Oktober 2024. Tersurat di Injil Markus bid 10 ayat 46 sah rodi 52. Dungi di bongoti nasida mahuta Jeriko. Jadi dinaruar ibana sian Jeriko rapon sisianna dot halak natorok. Adong mahudul lisi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitu. Si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dung dibegi ibana Yesus nasian Nasaret doi HP. Dipuka mak majojowon. Oh Yesus anak ni si Daud. Asima roham mida'au. Lado mamitsam ibana asasik nian. Alai lam digogo do manjowon. Ale anak ni si Daud. Asima roham diau. Jadi sulon ma Yesus didok ma. Johamu ma ibana. Gabi di johu ma nama pitungi. Didok ma mandok ibana. Pos marham. Hehe maho. Di johu doho. Jadi hatok ma ibana hehe. Laho mandapoton Yesus. Laustari do anggo ulosna. Dipakulingi Yesus ma ibana. Aha dipangido roham. Si bahenok kutuho. Jadi didok nama pitungi ma tu ibana. Guru nami. Nai marnida manyan mataku. Dungi didok Yesus ma tu ibana. Lao maho. Dipangolu hapor siaomi doho. Jalamamitor marnida ma matana. Laos diihutom ma Yesus di si dalanan nai. Huria nahina holongan. Adong sada pantun. Pantun naung leleng alai macetabude begeon. Songon didok. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Ima pantun na patorakon macai penting do mata manang si malolong. Macai rekok do si malolongon. Segala sesuatu dimulai dari mata. Alai molo manguto patunon yang go mataon ima pandangan na positif karena dihubungkan dengan cinta. Dipandang lalu dicinta. Kalau sudah dicinta, itu tidak berhenti di mata saja, tapi turun ke hati. Dan kalau sudah turun ke hati, maka itu juga berhubungan dengan rasa percaya. Manang tadok mak kamang do inang. Martar domuan tuha porsiau. Gade diihuton jala dipuji. Alai macai godang do pandohan namar tardemuan tu mata. Contoh, tentara yang berjaga-jaga di daerah perbatasan diwarnai pasang mata. Paduahon. Molo adong benda kenangan diwarnai tanda mata. Songonen tahe mandarni dainangi. Songo tanda mata ninna. Ima benda kenangan. Namangi musik contoh. Halak na dileai diwarnai dipandang sebelah mata. Bama contoh namangi musik. Halak na mengalului do mengalehon berita rahasia, informasi rahasia itu dinamai dengan mata-mata.
Macegurang dekat kamang do nang pandohan namar pardomua tu mata. Adong mai pandohani bernilai positif. Alai gudang dua tong nang bernilai negatif. Ya mau jasa ada buku ni Andan Ismail di surat Tonimana sonon. Mata berperan penting bukan hanya untuk melihat tapi juga menilai dan menetapkan. Lapatan naam adong dohalak sahalitaida ibana ide pe pandangan pertama pitor solor hatta mamere ibana pitor las roha pitor lomo roha tu ibana alaniaha ima proses menilai. Alai sebaliknya pe adong dohalak pada pandangan pertama di sini peta ide ibana ngapit tersogo beroha marnida ibana alaniaha tong mai ala adong terjadi proses penilaian marikihiti parmidaan melalui mata, maka ditetapkanlah pandangan. Begitulah mata melihat, menilai dan menetapkan. Mata melihat lalu lahirlah sebuah pandangan, dan pandangan itu bisa berupa rasa simpati dan penerimaan, gabi dijakon. Tetapi sebaliknya, pandangan itu juga bisa bersifat antipati atau penolakan manang gabi menjua. Nah ubagas tope akamang luinang, pandangan bisa membuat seseorang menjadi percaya. Dina marnida ibana boy gabe persea ibana. Dina marnida ibana maka imannya bertumbuh. Tapi sebaliknya juga, walaupun dia melihat, justru dia semakin beringas. Nagabe kecewa ibana gabe ditulak. Huria nahina holongan. Tersongoni mana masa taida diturpuk jami tahun. Pada pandangan pertama Bartimeus kepada Yesus Kristus, maka lahirlah imannya. Ido patubu haporsionna, jala haporsionnaipe dan diparalang-alangan. Bukan iman mula-mula, tetapi sekaligus menjadi iman yang kokoh. Haporsionna tubuh. Dan adong keraguan-raguan di ibana, pitor dihuton imana do Yesusi. Disude aka sidalanan ni Yesusi. Asaido na taida kamang lugina. Atong isi do si Bartimeus na idok di bagasak turpuhon. Di patorang ni son, ibana ima sahalak panehenehe na mapitun. Nahudul ibana di pinggol ni dalani. Ima dalan luar masuk tu kota Jericho. Artinya itu adalah jalan yang biasanya ramai dilewati orang pada pagi hari atau juga pada sore hari berlalu-lalu. Di sini mana bang ido-ido jalama kirim asi-asi sian jolma na lewati. Mula dong jolma asi rohana dilewati bana hepeng ba ido gabi las rohana. Jala ido membahen kemungkinan besar leado rohani jolma mamere ibana ala si panehene ala pangido-ido, maka digoar ibana ima sebelah mata atau dipandang sebelah mata. Alai dan pemapitu ibana alai marginege do pinggolna, matanya buta tetapi telinganya dapat mendengar. Alani ido ubahin saya di bege-bege ibana do suara jala mangatusi akan amasa marite suara itu. Iboto ibana do tongon rame jolma. Jala bulu takut pinggolna kebetulan molo marsarito jolma. Jala ditiki ima ditakut ibana barita taringot Yesus Kristus na pamalum sahi ditakut pinggolna doi ala ditaringoti ala. Odo napatu pakirimon di ibana
gabe makirim ibana anggia matutu au isa datiki boy pajupang tu Yesusi asa hupangido asni roha sian ibana ima di bagasan roha nang pikiranna di bagasan haporsian molodunga dihiri makamang do inang jala di haporsiai saina sau do pakirimoni saina tulus do haporsiau tai jala ido namasa tu si Bartimeus sau do pakirimon nai di jalo ibana do opar tu haporsiau nai disadatiki di bege ibana ma barita Yesus nang lewat di apala tiki alani gabe majuju do ibana anggo matana dang marnida dang di ida ibana Yesusi alani bege pinggolna alani juju ma ibana idok ma ale anak nisdau asima roham diau. Markus 10 ayat 14. Budang do nama orai ibana. Alai lam yorai ibana lam dipagogor suarana manjowon ale anak nis Daud asima roham diau. Alani jujune mendapat perhatian dari Yesus sendiri. Langsung do direspon Yesus. Gabi disuruh ma asa dipadono tu Yesusi. Dung padopak-dopak bohi nasida nampe dang masih paidaan masukna holan Yesus boy marnida si Bartimeus hape si Bartimeus dang boy marnida Yesusi alai nampe songoni dina padopak-dopak nasida dunga tubuh be asini rohani nasida dina sada manang di rohani si Bartimeusi pitor tubuh do pakirimon dapotan asini roha maal. Sementara di nasadanari ima di Yesusi bah iba anado nakpuna asni rohai ido ambain gabe martomu na pinatomu ni haporsial alani disukun Yesus ma si Bartimeus aha dipangido roham si bahenok kutuho hatop do dia dulu si ibana tanpa dia berpikir dengan cepat dia menjawab, guru nani naik marnida manian mataku. Markus 10 ayat 51. Di somma taidak kamang do bidang parsitutuon ni si Bartimeus mangido asini roha sia Yesus. Nah, adong perbedaan. Molo tunatoropi dipangido si Bartimeus asini roha itulah mengharapkan secara materi. Hepeng asal bu ibana mangan. Tetapi kali ini berbeda karena dia memulai dengan memanggil anak si Daud. Saya asima roham diau. Dia menginginkan bukan materi. Alai asimi roha ima habamalum di parsaitonna ima asamalum nian matanai asabui ibana marnida alanido hato dia rusi ibana naima marnida mataku ale guru nani ima tadda parsitutuonna mata secara fisik boleh buta tetapi mata hatinya mata imannya sudah terbuka dia dapat melihat lalu dia mengharapkan Yesus akan memberikan apa yang dia butuhkan alani ini dilehon Yesus do hopartu pangidone alai lo misian na dihirin ni imana dakkolan parnidaan pisi bukan hanya kesembuhan mata yang buta tadi dapat melihat bukan hanya itu tetapi uhudo parnidaan ni rohani mata fisik disembuhkan dan juga mata imannya juga dibuat untuk melihat hidup ubahai hidup Yesus mati ibana laho maho di pangulu haporsiomido mata rohaninya telah menyelamatkan hidupnya bukan hanya melihat dunia sekelilingnya tetapi kini dia juga dapat melihat kerajaan sorga kerajaan Allah di dalam diri Yesus Kristus mamitor marnida mamatana laos diuto di mana ma Yesus di sidalanan naik artinya lalu dia setia mengikut Yesus. Inilah pandangan pertama Bartimeus pada Yesus setelah dia dapat melihat. Ia sembuh, ia melihat, ia memandang,
pandangannya itu turun ke dalam hati, lalu lahirlah cinta kepada Yesus, dan cinta itu melahirkan iman yang kuat. Karena cinta telah lahir dari pandangan yang turun ke dalam hati, maka ia pun segera mengikut cintanya, yaitu Yesus Kristus. Sempurnalah sukacitanya, bukan hanya matanya yang menjadi melek, tapi hatinya juga terbuka. Dunga di debana dalam Tuhan rajauni debata. Benarlah pantun tadi, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Dan kalau sudah di hati, maka itu juga menumbuhkan rasa percaya. Hurian itu harta. Bohado tak kamangwina. Dan mapitung mata fisik. Oke. Alai bohado mata rohanita. Bagaimana dengan mata iman kita? Bohado mata haporsiota. Alani si parwahonoton siat turpuk jani tahun. Janita pertanyaan ima hata ni Yesus namado di pangulu haporsiomido. Inilah hal yang penting juga bagi kita untuk saat ini. Markus 10 ayat 52. Manang 3 hari hataon sai dok Yesus do ganup pamalu sai ibana. Lukas 10 ayat 10 sia contohna haporsiomido baluoko. Suang-suang manang Lukas 10 ayat 42 haporsiomido pamalupo. Artinya betapa hebatnya puasa iman kita. Hapor siautai panguluhon paluaon dohot pamalupok kita. Luar biasa. Molo porsia hita Tuhan Yesus malum malua jala mangulu do hape hita akamang do inang. Alani siapa dohanon atusat tama bahwa misi utama daripada Yesus rotu portidion ima patupaon hamamelun haluaon dot hanguluan saleling-lelingna. Hanguluan ima nagade puncak silehonon di ibana songon hatana di Yohanes 7 ayat 10. Ay songon do holong ni rohani de bata di portidion pora do anak na nasa di lehon asa unang mago kaduk na porsea di ibana asa hanguluan nasa leleng na di ibana. Mula dunga hanguluan sa leleng na berarti dunga di balua jala di pamadu. Hamba kadongan dakka bilang kita sedia godang asido kolong rohani Yusi naun manarihon ngulut tahun. Dakka bilang kita 3 halima di pamalu ibana hita siat parsaita ton. Jaladak kadilang kita dengan basana sudina na marmulu-mulu ngulu tahun. Dunga di pamalu ibana sahita. Dunga di usung ibana pandang olakta. Jala dunga di tumus ibana dosatai. Ima Yesus Kristus. Asa ibana do na padau di bolon na pamalupon sahita hisar di bahan ibana hita hisar pardagingon hisar nang partojota atong ala dunga di pamalu pita asa tapake na mata hapor siataon lao marnida saluhut pabahena itu hatai asa porsia jala lam holong maruhata tu ibana lao satia mahita mangihuton ibana disude si dalam naik son pantuni dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Ketika kita memandang Yesus, lahirlah cinta kita terhadap Dia, dan itu harus kita betul-betul imani, alani, tapangiar maswarata, memuji ibana, jalata utama ibana, disudi akka lomoni rohana. Amin.
Mau lihat mali di bata di hatan nabadiai. Napai ngotok kami asidot kolongi roham. Natok tomar mudu-muduhong ngulunani. Macai burjudo oleh Tuhan. Di pamalu podo nasa parsaiton nami. Nasa pardamulan nami. Asa lam holong marohanami tuho. Lam puji hami maho. Jala satia mahami mangitoko. Sai patau mahami mangulahoni. Di bagasan Kristus Yesus. Amin.